បាទសូមគោរពនឹងជំរាបជូនដល់បងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់បាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានឡានបាឡែនមួយគ្រឿងបាទ XLE02 ពណ៌ទឹកប្រាក់បាទ XLE02 ពណ៌ទឹកប្រាក់ដែលឡានមួយដែលមកសំរុំបងប្អូនសាច់ដែកពវាណាបាទហើយមុននឹងចូលមកដល់ការនិយាយអំពីឡាននេះខ្ញុំបាទក៏សូមសំណូមពរដល់បងប្អូនមើលតាជួយ Subscribe នៅ Channel របស់ខ្ញុំបាទម្នាក់មួយហើយមួយទៀតសូមជម្រាបជូនដល់បងប្អូនប្រុសស្រីថាប្រសិនបើមានលេខទូរស័ព្ទនៅពីខាងក្រោមនៃវីដេអូមានន័យថាมันទាន់បានលក់ទេបាទប៉ុន្តែប្រសិនបើអត់មានលេខទូរស័ព្ទទេមានន័យថាឡាននេះគឺត្រូវបានលក់បាត់ហើយបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបាទក៏សូមអធិប្បាយអំពីតក្កិនជាមួយនឹងគុណភាពហើយនឹងឡាននេះតែម្ដងបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងយ៉ាន់បាទយ៉ាន់គឺគាត់លេងយ៉ាន់ហើយបាទយ៉ាន់ស្កាយយ៉ាន់ស្អាតដូចជាបងប្អូនប្រុសស្រីបានមើលឃើញអញ្ចឹងហើយយ៉ាន់នេះគឺយើងដូរយ៉ាន់ស៊ីនទៅវាគឺតម្លៃរៀងថ្លៃគួរសមបាទគ្រឿងតុបតែងផងវាគឺស្អាតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទឹកថ្នាំភ្លឺរលោង XLE02 ABS ពង8បាទ XLE អត់បាក់ដបូលទេបាទ XLE02 ABS ពង8ឥឡូវបងប្អូនប្រុសស្រីណាឡាននេះគឺគាត់បានតុបតែងហើយមកអេមមកស្អាតតែម្ដងអត់ទាស់ទេបាទគឺតុបតែងហើយណាបាទហើយបងប្អូនមើលយ៉ាន់បាទមើលយ៉ាន់យ៉ាន់ផ្កាយបាទយ៉ាន់ស្អាតបាទហើយមើលការតុបតែងមានតទឹកបាទបងប្អូនទិញឡានខ្លះគឺគាត់អត់មានការតុបតែងនេះទេបាទតុបតែងនេះដូចខ្ញុំជម្រាបជូនបងប្អូនអញ្ចឹងតម្លៃវា $25បាត់ហើយបាទតុបតែងមួយជុំនេះគឺអស់ច្រើនបាទអានេះបាទតោទឹកនេះណាហើយនឹងដៃស្វៀននេះហើយនឹងក្រូមេនេះបាទក្រូមេនេះហើយនឹងក្រូមេនេះបាទហើយនឹងប៊ូឌីនេះបាទគឺអស់រៀងច្រើនគួសមដែរបាទគឺយើងយកមកតែអ្នកណាក៏ដូចអ្នកណាទេតាមធម្មតាទិញឡានមករបស់ដែលខ្លួនស្រឡាញ់គឺតែងតែតុបតែងនេះតុបតែងនោះអញ្ចឹងហើយបើសិនជាបងប្អូនចង់បានឡានដែលតុបតែងឲ្យស្រេចទឹកថ្នាំស្អាតអេមបាទតម្លៃធូរថ្លៃបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងលេខទូរស័ព្ទនៅពីខាងក្រោមហ្នឹងមកបាទលេខទូរស័ព្ទនៅពីខាងក្រោមហ្នឹងគឺខ្ញុំដាក់ឲ្យបងប្អូនដើម្បីទំនាក់ទំនងគ្នាបាទហើយឈៀកវិញបងប្អូនឈៀកមានរហូតដល់2022បាទប៉ុនឆ្នាំបានបងរួចហើយបងប្អូនហើយស្លាកលេខប័ណ្ណដំបង 2C ដូចជាបងប្អូនបានមើលឃើញអញ្ចឹងបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទឹកថ្នាំបងប្អូនពាក់ព័ន្ធមួយទឹកថ្នាំគឺនោះស្មើបាទស្មើគ្នាធេងស្អាតបាទរលោងបាទដូចឃើញនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនបានមើលឃើញនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងបន្តមកទៀតបងប្អូនមកមើលនៅខាងក្រៅគឺពិតជាមានអារម្មណ៍ថាស្អាតជាងនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងទៀតបាទបងប្អូនមើលទឹកថ្នាំទឹកថ្នាំវាគឺស្អាតភ្លឹងហ្មងបាទអានេះ XLE02ABS ពង8បាទពង8ហើយអេតាវានៅពីខាងក្រៅគឺស្អាតបាទគឺស្អាតការតុបតែងហើយគឺស្អាតទាំងអស់បាទបងប្អូនមិនចង់បាច់មិនចាំបាច់ចំណាយលុយដើម្បីតុបតែងអីបន្ថែមទៀតទេបាទមិនចាំបាច់ចំណាយលុយតុបតែងបន្ថែមទៀតទេព្រោះថាឡាននេះគឺបានតុបតែងហើយមកស្អាតមកអេមហើយអស់ហើយបាទបន្តិចទៀតគឺខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនបងប្អូនថាឲ្យបងប្អូនមើលនៅលើកន្លែងដែលស្ទើរហើយនឹងខាងក្នុងហើយនឹងសាច់ដែកបងប្អូនបានមើលហើយបងប្អូនកុំតន់អាលចេញតាណាដើម្បីបងប្អូនមើលឲ្យច្បាស់បាទហើយបើសិនជាបងប្អូនបានមើលឃើញហើយបងប្អូនអាចជួយផ្សព្វផ្សាយជួយឲ្យលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងទៅឲ្យមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនយើងដែលគាត់ចង់ទិញអញ្ចឹងណាបាទអ្នកណាគាត់ចង់ទិញគាត់ចង់បានគាត់ចង់អីអញ្ចឹងបងប្អូនអាចឲ្យលេខទូរស័ព្ទទៅគាត់ទៅដើម្បីទំនាក់ទំនងមកបាទទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងមកបាទហើយមកឥឡូវគឺយើងការអត្ថាធិប្បាយនៅអេតាវាពីខាងក្រៅដូចជាបងប្អូនបានមើលឃើញហើយដែលខ្ញុំបានអត្ថាធិប្បាយយ៉ាងក្បោះក្បាយបាទឥឡូវមកយើងខាងក្នុងខាងក្នុងគូថ្មីបាទហើយបងប្អូនណាខាងក្នុងគូស្អាតភ្លឹងបាទនេះបងប្អូនឃើញទេពណ៌ហ្នឹងបាទខាងក្នុងគូស្អាតបាទស្អាតមែនតើអត់មានបាក់បែកអត់មានស្នាមកោតអត់មានអីទេបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងស្រោមពុកបងប្អូនណាស្រោមពុកក៏រៀងថ្មីដែរក៏ប៉ុន្តែវាមានស្នាមនេះបន្តិចបាទនេះស្នាមដាច់ត្រង់នេះខាងតកុងណាអានេះស្នាមប្រេះបាទវាប្រេះបាទហើយក្រៅពីហ្នឹងគឺនៅស្អាតទាំងអស់តែម្ដងបាទហើយវាជាពិសេសគឺមានស្រោមចកោតបាទមានស្រោមអានេះ XLE បងប្អូន XLE ពង8បាទពង8ក៏ប៉ុន្តែអត់បាក់ដបូលទេណា XLE ពង8អត់បាក់ដបូលទេបាទ
hay khăn khăn với cứ sát đó bao phôn lần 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 chay với đó khăn khăn á bà chứ bao bao xanh chứ bao phôn chẳng bao bật hết là XLE bà XLE cầu ấy chọi cho bao phôn cầu ấy chọi tiền sòng kháng kháng này cầu chọi hay nâng kháng càng nó cầu chọi đài bà nít phôn ngược lại nít miền mùi bà miền mũi phôn trắng nít miền mùi hay phôn ngược lại nít miền pi tiệt bao phôn bà phôn ngược lại nít miền pi tiệt bà này từng chẳng hạn này từng off với chúng mình đọc á bao này này hay đâu càng đâu miền môi nó càng này miền môi nó càng này miền môi bà về khác miền pồng từng này miền pì tiệt bao phôn bà dây lên thế bao phôn bà từng off miền đọc pì miền bảy pồng bồng bảy bà pồng bồng bảy hay ta càng khăn nóng cứ xa đó bao phôn nó là chơi bà đấy bao phôn trong ban là xa lọ em xém bao phôn ai call đó bà hay ní bao phôn á mơ ta về cả lọc cả liệt bà trong thọ lại khắc khắc bà thoát ở khắc khắc đầm bay ở bao phôn bàn mờ chỉ hẹt bà đầm bay bao phôn bàn nó mờ khơi nó lá đi bà thui ấy vẫn cứ nấu sát lồng nón đam phao vi bà lồng nón đam phao vi từng ót từng đo nè bà hay tinh tiết bao phôn mờ block mà sân chỉ một đường nhóm hay mình tạo mao tiết bao phôn ai mờ nấu block cuộc càng cõi bà mờ càng khăn đi nè bao phôn càng khăn đi cứ sát lưng từng mà đo bà càng khăn cứ sát lưng bao phôn khơi nhé nè bà sòng phục hai a hai sàn đó bao phôn đó mà em mà đã càng không biết cứ ăn mừng lại to thế anh ấy cứ thọ tao hai gì ai bị chết ngay bao phôn mà sau anh ấy cứ miên ở bà cứ miên tụ tụ bà anh ấy đang giấy đây bà để chạy tao khơi nhiều khơi ấy game nè bà alo em thọ thằng này sần làm bài ở bao phôn mà mới khơi nào cái ta biết bị thằng này bà anh ấy hiện ở sau trắng ngày bà bóng con khơi nhé cứ sạt lần chân bóng con trong ban một hệt lan xle zone pi bông bùng vẫy bóng con ai tầm lệ tầm nón máu chỉ môi đang lấy từ sạp bà lấy từ sạp nó bị khẳng cao nâng máu bà này miền tụ tụ miền ấy hay sai anh ấy vcd miền từng vcd đâu một cái con thục con na nó chụp ba hàng tên tiết bà và hai bóng con hệ này miền bà cậu ấy chọn bà cậu ấy chơi từng sang kháng hay ní cứ cái đồ bạn đồ hỏi anh ấy ở phải chìm rồi bạt pi rồi đăng nhầm sầu đăng đá bà là mình nhé nè bà HLE nó bao vô nó pôn bầm bẫy bà pôn bầm bẫy hay là luôn pro là bao nhiêu bình khăn bà sát hay ở lâu chạm dương mơ nó bật lọc mà sinh tích bà mơ bật lọc mà sinh tích chạm tích chạm bật bật lọc mà xin làm bay chụp đẹp chú đào bóng phổn bảo xây được ngọt nhé bạn mới khơi chia sẻ đáp bà chân bóng phổn khơi bóng phổn khôn màu nữa bà khơi khôn màu bẹp quan chụp mùi nâng bật lọc mà xin bóng phổn bật lọc mà xin ở bên hiếp bê thì nế ở bên hiếp bê nhận bên ấy thì ní bật lọc mà xin ở bên hiếp bê nhận bên ấy thì cứ sát lần tầm ở đó bà hay bẹp quan chụp ngã ca bọc ba nế bọc ba được bóng phổn mới khơi chẳng cứ ở bên thế này bà này là cổ xin phổ vía là cổ xin phổ vía bà này cứ miên ở cơ su miên ấy bia màu tầng o hay chẳng màu bà đi ông phụ mơ khởi nhớ đi cái su bia đâu đâu đi vẫn có cái su xin ấy cái lâu tầng o đi cái su xin su ấy đi cứ đâu tầng o và lọ này ấy cứ nấu sát bà cứ nấu sát hay mơ đôi chi ho thả được nằm đợi ấy đi vẫn có nấu thân đồng phổ vía đây bà thân đồng phổ vía và sát bia mình sát ấy na na thế ông phụ nè bà bia mình sát ấy na na thế bàn tay bia mồm mặt đá lan bà mặt đá lan tam thon mặt đá vì sôn pí á bác con bà sôn pí về đột nâu sọc mai dù gì nè hãy pí bòn pí bà hay là ní nì lấy cổ xin phô vi ấy cứ nâu bà nì hãy chơi bồn phô vi ấy cứ nó sát mà sân ấy nó cứ nó êm bóng mà sân bọc lên bà phí mục ní cứ nó sát tầng ốc bà chẳng bác con mình đầm rau cá bà bác con mình đầm rau cá chẳng bàn bà phết làn bà lan HLE bà lan HLE bóng phổn ai tự nhận tình đồng mà bà tự nhận tình đồng chỉ mua đằng lấy tui sắp bà nó cũng khẳng cao năng máu à lâu mà dương tổng mơ nó cũng khẳng cao mà đòn bà cũng khẳng cao đồng bây ở bóng phổn bàn không thọt cũng khẳng cao bóng phổn bàn mớ bà khẳng nóng khóng sát khóng sát là này đọc tay hai mà em mong vì VCD là bây bà đang ở nà mơ ở nà đi bà tay tay off thật lối bạn ta bóng ổn tên cho tao cái tóc tay hai chế dương vì riêng sát cua xóm đây và dương cắt và thói lối đây anh ấy miên sấy cái anh ấy phần non của mọi cái đau của mọi ấy tiết và hay bóng ổn mơ này anh ấy pin cào dương miên tầng off nó bóng ổn và dương miên tầng off
dân miền cao mà nhây miền ấy ní phần ta đầm bay ở bóng ôn bàn mở khơi nâu tự kia bàn mở khơi nâu sạch bị khẩn khăn ông của xu ấy nắng thư cho bạn bạn đọ với chanh và đọ với chanh đầm bay ở bóng ôn bàn mở khơi nâu sạch đại và sạch đại bị khẩn cao ní cứ mình bọc lên phai tế đó bóng ôn á mình bọc lên phai tế và ní mình bọc lên phai tế cứ nâu sọc cú tay mà đo mà hay tự kiện thằng này cứ có ăn miên bọc bên phá đá này cái xu xin phá vía này cái xu xin phá vía xu xin phá vía từng ó à này cái băng chẳng đâu và nó về lại bị bọc bên phá vía cái thơ nắng cái trâu kia cái hai cái đang cháy cứ khởi làm thơ chẳng cái miên cam mà nhảy biết băng là nên mà tròn tiệt chẳng á nè và chẳng bàn tay anh ấy ăn miên tê mang bao phồn á và cứ ăn miên tê ăn miên phá ăn miên pia tê mang phồn và nên nó sẽ ăn lưng cái xu nó còn cào đi vậy đó mang phồn khởi nhé để kiên răng đi vậy đó nó sẽ đá bằng phôn và nó sẽ đá anh ấy HLE nó bằng phôn nè hay mơ từ nó kiên kiên trăng đi anh mình bọc mình AT thì nếu bằng phôn thả ọt bọc và ọt bọc và này kiên đi thì vẫn nắng cứ anh mình bọc mình AT hay từ nó mơ à cà su thì vẫn sẽ cà su xín phô viên thằng o và cái anh thằng đấy cứ sẽ cà su xín và anh ấy khoảng thay vì chỉ cái ai là biết nè bằng phôn nè và cái ai này cái su xín phô viên và su xín crop lan thằng o ta bản lán cứ mình cái su xín nâng cái su xín đi bằng phôn nó sụt ra cho ba và nè cái su xín phô viên và hay bằng phôn mới cái su xín phô viên mà là hô chẳng màu nè này kiểm thọ ở bằng phôn mở mũi mũi đầm bay ở bằng phôn bàn mở khơi hai hai chẳng bằng phôn ai từ nè từ đầu màu hay mở nó bị cào này vẫn nè và cứ sạt lưng này bà cứ sạt lưng ăn mệt bọc ăn mệt ấy tế vì thằng này tự kiện thằng này còn nó sạt đai bà ăn mệt bọc ăn mệt pì ăn mệt ấy tế HLE bằng phôn HLE sôn pì bà lan vì mà xong rôm vì mình sạt ấy khăn na thế cặp tay còn tha vì mà xong rôm chẳng hết ha bà vì mà xong rôm cả đà lan bà mà sân bọc lấy bà hay nàng sạch đáy cứ sao là phần nắng cứ sụi vẫn nó sò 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 cú mòn và ai bị cày ấy bóng phôn là thợ che mưa lán còn là khơi ta phần nắng cứ bóng phôn đắng và thợ lán ở bọc này và lán ở bọc này và nâu cả lục cả lưỡi kim co trăng đi và nắng cứ nâu ở sàn lưng mòn và này và rồi nhé ai mưa tam đi vẫn ở bên trái hàm bên ai tê này thế này và bên trái hàm bên ai tê cứ mà làm bông mà xòm rôm và chân bóng phôn là bên chùm nạp rõm và bên chùm nạp rõm trong ban một hệt lan HLE và HLE đi bóng phôn ai chơi mà tầm nhẹ tầm đó chỉ muốn đừng lên từ sắp miền camera cao tiết nó bóng phôn này camera cao ấy miền camera cao miền ấy mà cầm play mong ba thầy để tại việc bị khẳng cáo cũng sát không sát cao sát con lên hai lan tộc tay hai mà cầm play bà lan tộc tay hai mà cầm play ở to bà thầy khẳng nóng bóng phôn nó cuối thì chạy chặt mong ba đi và sân thọ hay thọ tiết và thả bóng ổn bàn mà mơ khơi là từ chạy chất mong là đi bà từ chạy chất này bù là hai xa tài là đi vì để tài việc thằng nóng sát thằng cao sát bà hay và sân chỉ bóng ổn mình chìm nạp đóng chẳng bán á bà mình chìm nạp đóng chẳng bán bóng ổn ai từ nhẹ từ nổ máu chỉ mùi lấy từ sạp nó bị thằng cao năng máu hay xong mình chạy bóng ổn ra hát hay là đi cứ nó không khai bắt đồng bóng bà